Wel, siwmai, a croeso nôl. Ie, siwmai, oes ti'n iawn? Caro fynd, boi, caro fynd. Croeso nôl i podlediad lap wast. A chi'n gweld, mae dan ni'r gia nawr, hanner idea. Dim full idea, no way. Ond ni wedi colli Glyn ar y ffordd. Mae Glyn gyda'r in-laws heno yn Machynlleth. So fi solo heno gyda Aled Williams Gwyneb Cyfarwydd, siwr i al. Wel, mae'r mics di cael, mae'n rhaid bach o revamp. Ti'n be, sa'n mo'n gweud bod ni'n mynd lan yn y byd, boi. Ond fi yn credu bod ni'n mynd lan yn y byd. Mae da ni banner, mae da ni mics, Chris fi hwnna. Ond, ta beth, ni'n edrych hanner proffesiynol fel ni'n gweud. A fel ni'n gweud, Gwyneb Cyfarwydd, ni wedi cael podlediad trwytha ar, wel, ni'n jyst yn siarad nawr yn 2000, a beth oedd e, 21? 2021, ie, rhywbeth. I fi ddim rili licio neud stwff o'r un, so o'n i'n meddwl byddwn ni byth yn dod nôl yma. Ti'n be? Ond ti di tynnu braich gyda. Oedd y ref reviews ar ôl dystyn o'r trwytha, boi, a fi'n gweud na, gaethon ni cwpl o boes yn gweud oedd nhw'n really joio, so ni'n meddwl pam sy'n ni'n cael eto. Trwytha ni, obviously, siarad am yr Euros ar ôl Covid. A blwyddyn hyn, ni'n siarad am cwpan y byd. Y tro cyntaf ni wedi bod na am 64 mlynedd. Wrth gwrs, superfan Al Wills, ASD, ti'n mynd i pob un o fe. Ond, siwr fath o profiad, jyst ro gip olwg yn ein, nebeth ni'n mynd siarad am nawr, yw mynd i Doha, fel oedd e mas na, fel ffindes di fe, fel, ti'n bod, dinan, a fel ges ti fel adlewyrchiad o falle'r fans i gyd wedyn, ti'n bod, Cymru, ti'n siarad lot, ti'n gweld lot o fe, ti'n cael bach o gist o fe. So, o'n i bai am y results a popeth fla, siwr oedd y profiad mas yn Doha, Qatar. Ie, oedd yn, i fod yn onest, oedd yn trip lot gwell neu beth o'n i'n disgwyl. O'n i'n disgwyl dim byd cym y mas, ond o'n i just fel, beth ti'n meddwl, felly tro cynta neu'r tro ola, byddai byth yn gweld Cymru o'n y byd, so oedd rai mynd allu wedi bod unrhyw le, a byddai ni wedi treol mynd yn y fe. So, ie, oedd y disgwyliadau ddim yn gret cyn mynd na, ond oedd e'n trip gwych. Ie, yn ffodus, mae Maia dy fi, oedd hi bron yn doi, mae jyst i troi'n doi nawr. A bank balance fi ddim rhy garedig, a o'n i bach yn gutted wrth gwrs, o'n i ddim yn mynd, ond wedyn, o'n i bron fel, ti'n meddwl, Doha we, Qatar we, o'n i bach yn... Ie, fel o'n i ddim, amser o rai pobl sydd fel arfer yn mynd, fel ddim yn mynd, o'n i bach fel cyn mynd fel, o'n i ddim miso mas o'r gormod, fel ti'n meddwl. Ond oedd e'n... Oedd e'n trip da? Ie, oedd. Ti'n meddwl, byddai byth yn lan gyda fel euros yn Ffrainc pan o popeth yn leis y popeth, ond oedd e'n trip da. Ie, oedd e'n... Wel, o le o'n i'n edrych, oedd e'n edrych yn da, o'n i'n afel at y boes, oedd e'n mynd mas tîn edwedig, pam nhw ar y classic Instagram a stuff. Oedd e'n edrych yn o'r reit, ond is di mas am y 3 game, de? Do, is mas am y 3, do. So, fel oedd e cyn y game cyntaf, pawb fel bach yn, ti'n modd, upbeat o'n i'n meddwl bod ni'n gwneud lot yn well, a falle wnaethon ni yn cwpan o byd. Ie, fi'n credu bod cyn y game cyntaf, o fel pawb eitha upbeat, ond o pawb jyst mor hapus i fod na, ti'n bod. Sa'n credu o pawb yn rhoi gormod o bwysau, wel, o fe beth o ti teimlo ar y fans arall mas na, ond o ddim yn rhoi gormod o bwysau Cymru, ond nhw'n sort of disgwyl pwynt, os o'n i'n cael 3 wei, ond fel, fi'n credu o fel pawb jyst yn edrych ma'n am yr anthem, jyst yn gyffroes am y game, really. Ie. Siwr oedd yr anthem de, yn gloi? Achos dim ond fel, fan y fans o mas na, 4,000 o fe, gyda te? Byddi 3,500 mas na. Oedd e fel yn gweithio mas fel, oedd fel 3,500 mas na erbyn game America, a oedd e jyst yn mynd lawr erbyn game Lloegr, so oedd fi'n credu byddi 2,500, 2,800 yn Iran, a wedyn felly erbyn y trydydd gêm, erbyn y gelyn, felly dwi'n meddwl beth i 1,500 o'r mas. So fi'n credu o fe pawb yn beth o dwi'n meddwl yn gallu gwneud 1 o 3, o'n nhw'n mynd am y cyntaf i fi wedi tico'r gêm gyntaf o Cymru'n cwpan. Ni heb ystyried na. So ond oedd yr anthem yn wych, oedd pawb wedi cael cwpl o beint sgynni, a oedd y canu yn afel. Wel, clywon i'r canu trwy'r fel, Podlediad, oedd e'n swnio'n really dda, ond wedyn oedd gyd oedd, ti'n modd, sylwebeth a pethau'n gweud, oedd y canu'n anhygol, falle oedd y mics ddim yn pigo fel an mor dda, falle oedd y swnio'n y stadion fel. Ond o'n i'n mynd i gweud fel, ffaint
Fant ti'n actually meddwl o'n i'n mynd i wneud yn y game na o ran actually Cymru chwarae beth oedd un o dyleithiau fe, yn y game cynta. Achos o'n i'n meddwl bod chance masif da ni i cymryd, wel, cymryd 3 really, ond falle fi hwnna. A fi'n cofio game gyfeillgar Cymru erbyn America, dwy flynedd yn ôl, fi'n credu nath Brent Johnson i debut off y fainc, dy fe, a ail tîm Cymru ar y push oedd mas pryd ni, a fi'n credu wnaethon ni ennill. Fi'n credu mae'n un gol, ond oedd e digon gyfforddus i feddwl yr ail tîm. So, o'n i'n edrych ar tîm America, a oedd yn edrych fel yr un fath o tîm oedd mas ar un pryd na. So, o'n i'n meddwl, y tîm cryfa ni, mae siawns eitha da i cael y 3 pwynt, ond wedyn o ti hefyd yn meddwl gyda'r awyrgylch, felly bod e bach yn ormod i rai, so bydd y pwynt, bydde ti ddim yn hapus y pwynt neu 3 pwynt, ond mi'n credu bydde efo colli'r game gyntaf i bod bach yn ormod fel, achos bydde gormod o fynydd i ddringo ar ôl ni. Ne fe o'n i'n meddwl. Oedd y pawb just fel, just dim colli fe. Fel oedd y game ymlaen, o'n i'n gytid oedd Cyfres dechrau, fi'n masif fan o Cyfres mawr. Cyfres mawr, ond mae fe'n just newid game Cymru. Ond o'n i'n gytid dechrau, o'n i'n meddwl, mae fe'n ei gymed i Cymru i mynd na. O'n i'n meddwl falle bydd i cael chance. Efe na beth oedd y vibe mas yna fyd, neu oedd e just fel dechrau gyda unrhyw un ar 10 a ni'n mynd i joio'r game fel. Oedd fi'n credu trwy'r tournament i gyd oedd bach o fel, o'n i'n mynd i disgwyl yr ochr na i fod mas, o'n i'n fel, oedd y cwpl o penderfyniadau fel ti fel, o'n i ddim, mae hwn yn wahanol i popeth sydd wedi cael ni i cwpl yn y byd, so pam newid y tîm pan i na. So oedd y hanner cynta yn fflat o ran y chwarae yn erbyn yr un o dyleithiau, ond wrth lwc ar ôl dod ac Cyfres mawr mlaen, nath y newid yr ail hanner wedyn. O'n i actually gweud, o'n i lawr taf ar y watch fe, a wedys i the boys, if Cyfres mawr doesn't come on, I'm out. A dath ymlaen, o'n i fel, happy days, fi dal mar efo. O'n i'n mor serious, o'n i fel, os dwi ddim yn dod yn nawr, fi mas yma. Achos, sa'n massive fan o Paige, i fod yn honest y ti. Sa'n really credu bod tactical naws yn ffantastig. Falle just fi. A o'n i hefyd fel yn gweld fel, os ti'n, Dan James dath off am Cyfres mawr, ond fel arfer, Dan James sy'n rhoi y crisiadau gyd mewn ar gyfer credu dy fe dyle fod i mynd off a bod y scapegoat mewn ffordd. O'n i o bach yn siomedig o'n achos y cwpl o chwaraewyr ar y cael, yn anffodus, Bale oedd un o'n oedd e just dim yn neud yn byd. A dim just fe, Wilson yn dim yn neud lot yn y canol. Ta beth, o'n i na. Nath Bale sgwro i gol gyntaf i Gymru yn cwpan y byd. I fod yn dig, mae'n neud gymaint i'r gwlad, fi'n credu oedd yn iawn i fy neud e. Ond o ran fel gwleidyddiaeth y gwlad yn gloi o'n nhw'n neud lot o ffys amdano'r y One Love armband. O'n nhw'n moyn gwisgo am y ca ar y ca. Beth o ti'n meddwl falle o hwnna o ran Bale a Kane, achos nhw oedd y ddoedd moyn gwisgo fe, ynddo fe? Wel, fi'n meddwl bod e'n ofnadw y ffaith bod dim yr hawl dan o i wisgo fe mas na. A wedyn, felly bod Bale a Kane wedi cael ei beirniadu am penderfynu ddim i wisgo fe, ond wedyn ti'n gweld o'r safbwynt nhw, yn ymwedig rhywun fel Bale sy'n byth i chwarae'n cwpan y byd o blaen, os mae fe yn step o'r ca a bod e'n cael cadw'n felyn straight away, wel, ti'n gallu ti cael ei anfon off, a ar ôl anfon off, bydde ti'n miso'r game nesaf, a lle hwnna bod unig cyfle ti. So, i fi yn credu, bydde wedi bod neis i wneud fel roi y safbwynt sto, ond wedyn fi'n hollol deall pam. Fi'n cytuno llwyr. O'n i'n meddwl, gallu bod yn neud e, ond beth oedd y pwynt i fi fel cadw'n felen, a pam dylen nhw wneud y stans na fe. Gallu bod Paige di twli fan o dros i Shaqir ar ochr. Oedd Alex Scott, roi, to lot yn gweud, wel, ti wedi cymryd y swydd i mynd mas na, ti'n mynd mas na i falle gwlad nhw i wneud hwn, fe. A nawr ti'n trial bod yr person sy'n gweud, fi'n tylu hwn yno. So, mae fe'n touchy point, fi'n mwyn an... oedd yr FAW wedi wneud yn glir o'r dechrau beth oedd nhw a beth o'n nhw'n credu yn. So, maen nhw wedi wneud cymaint o maen nhw wedi gallu heb cael eu cosbi. Especially y cwpan y byd y stuff fe, ti'n moyn trafferth na, fel ti'n gweud, ti'n moyn
ti'n be, ware pob gêm. Wel, sa fe moyn colli mas, a cadw'n fel yn hwnna. Na'r unig peth, oedd e'n ar falle threat na o'n nhw'n neud, oedd e bach yn... Felly gallu wedi rhoi ymlaen am y 2 funud cyn bod e'n mynd off the hamstring erbyn Lloegr, ond... wel... Ond, Pwy oer? Oedd e siwr o fod ddim yn gwybod bod e'n dod off cyn yr hanner na, oedd e. Yn gloi i ran y Lloegr cyn i ni mynd mlaen i'r actual profiad i hun ar i ran y Lloegr, beth ti'n meddwl, shambles? I ran fi'n credu falle oedd y garfan di gweld y gêm erbyn Lloegr a meddwl, come on, i chi wneud hwn. Dyw Cymru byth yn dda pan maen nhw'n meddwl, neu pan mae pobl arall yn meddwl dyn nhw'r ffefrynnau ar yn well fel yr underdog, dim byd yn disgwyl o nhw. A fi'n credu jyst nath yr un peth digwydd a si wastad yn pan mae pobl yn disgwyl i ni cael gêm hawdd, dyw e byth yn digwydd. Na, dde bach yn teff. Wel, y gêm Lloegr, fi'n credu, hwnna'r gêm bron o'n i wedi wario yn well. Yr ail hanner, achos o'n i wedi actually cael shot. Wel, sa'n gweud, a targed oedd Alan wedi bwrw yn drosto, ond mwy a ni'n gyffio ymlaen, a mwy a maen nhw'n mynd i pwysio ymlaen a Lloegr i fod yn dig. Mae chwaraewyr really talentog yn Wland. Ond i baim na, mae'r cwestiwn mae pawb yn gofyn, find a paint mas yna. Gormod. So, obviously, oedd hawdd chi fyr yn y tafarnau, ond dim yn y strydoedd. Na. So, just yn tafarnau, o'ch chi ffili fel, wel, efe un off-license yn rhywbeth oedd yn Doha neu oedd mwy, neu beth oedd e? O ti ddim really gweld lot o off-licenses na, so, i fod yn onest, ar y dydd cynta, wnaethon ni weld, oedd ni'n gweud 90% o'r llefydd fel sort of hotel/restaurant, so, ond oedd ffindon ni tafarn, just fel tafarn fel fydde ti'n cael yn Sbaen neu rhywbeth. Ar y strip. A oedd hwnna yn gwerthu cwrw, a oedd e ddim yn cael ei poliso fel o'n nhw'n, fel pawb yn dychmygu bydde fe. Oedd e just fel bod ti'n yfed y brod unrhyw le. Faint o'r peint, Os o ti'r happy hour, oedd yn 8 bint. Happy hour? A pryd oedd y happy hour? 6 tan 7 y bore enw, oedd e? Rwy'n rhwng 1 tan 6 yn y pnaw. Not bad, Ond, oedd e'n trip gwahanol o ran na, wnaethon ni cyfyngu faint o ti'n yfed a pa diwrnodau ti'n yfed. So, wnaethon ni just sort of yfed ar y dyddiau ble oedd Cymru'n ware. So, a wedyn bydde ti ddim yn twtio drop-in pan oedd e ddim o'r happy hour. Na, fi'n meddwl beth ti'n meddwl. Ond wedyn, oedd Doha yn gyffredinol lot ratach, neu beth o'n i'n dychmygu. Cwrw yn ffryd, ond oedd y bwyd a fel yr Ubers a popeth ffwrna, lot ratach neu fan hyn. Right. Oedd e'n bals o mas bach. Bach mwy ni beth oedd ti'n disgwyl de. O'n i jyst yn disgwyl beth e gyd. Oedd e ddim yn trip mor ddrud a beth bydde pawb yn meddwl a beth o'n i'n poeni am cyn mynd e. Is di direct, nes di... Do, o Gaerdydd wedyn. O Gaerdydd? So, fi wedi gweld rhywbeth amdano Mr Drakeford yn y papurred y dydwtha, ond o'n gweud, nothing's free, so he's got to have something out of it. Achos oedd e'n mynd mas na, ond wedi rhoi complimentary stuff rhan, ond flights o Qatar, falle. O'n i'n gweud, oedd y fan zones mas na, eis di'r fan zones? Eis i'n cwpl o weithiau, ond o'n ddim i gymaru fan zones ble fi wedi bod i yn y gorffennol. Yn yr Euros? O'n nhw'n... Cymen o. Wel, oedd y layout ddim cweit mor dda a fel un Ffrainc. Oedd y neis mynd o ran o ti'n cymysgu dy bobl o pob ran o'r byd. Ond na, fi wedi bod i fan zones gwell. Siwr oedd fans yr Ariannin, de? Wyles ti lot yn nhw? Do. Ariannin, Mexico a Brazil byddwn ni'n gweud oedd gyda y fwyaf o fans na. Oedd Ariannin ar y teledu yn edrych yn wyllt. Oedd 20,000 plus rai bod e? Oedd. Ond yn gret yn mewn un fel beach party o blaen, doedd cwpl o bobl o Ariannin a gweld ni'n Tops Cymru a dechrau gofyn i ni canu. So ni'n meddwl, mae'r bobl
wedi clywed hyn wad yn hadau nhw, dechrau canu hwnna, na, not that one, the other one, y Mawr Hyd. O, Mawr Hyd, ie. So, mae fe'n eitha nuts sut o bobl o bob gwrdd o'r byd wedi clywed. Wyllt yn nhw, e. Un mor radau a Mawr Hyd, a fel, sut, ti'n ti siwr? Glad, ie. Ie. Mawr Hyd fel. Yn wrth ni gweud effaith fel cwpan y byd, mae'n... Sa'n credu bod bobl yn Cymru'n deall pa mor anferth yw ei mynd i cwpan y byd i jyst rhoi Cymru ar y map. Nath Iolo ffrind fi, nath e gweld, so wnaethon ni fe hedfan nôl, a oedd e'n aros mas na am dydd ychwanegol os bod e'n gweithio i'r BBX a stwff hwnna. A nath e just gweld rhyw plentyn beth i 12 oed mewn top Cymru. Mynd draw i siarad. O Brazil oedd y plentyn ma, oedd e gyda'i rieni na. Oedd e just mewn top Cymru fel? Oedd e'n hoffi bel o blynyddew, a oedd e just gyda top Cymru. Mad yn yna. Oedd e ti byth yn clywed am na blynyddew mor yn ôl. So, mae Cymru definitely ar y map fel. Mae'n bogus rili, a o'n i'n mynd i siarad, a ni wedi siarad amdano Cymru'n actually mynd am y tro cynta. A i fi, oedd e bron yn siomedig. Pan o'n i yna, obviously oedd e'n briliant i bod yna, ond yn siomedig o ran fel o'n i yn disgwyl perfformio. Dim bod ni'n colli neu dror o stuff, ond yn y gêm cyntaf gaethon ni ddim kick ar gol o stuff la. So i ti'n meddwl falle, achos o'n i'n gêm Ukraine a Austria wedyn, gydre yn Cadydd, a oedd y gêm yna fel yn, wyllt, ti'n meddwl, wel, Austria, oedd y gêm gorau fi'n credu fi wedi bod i ysbryd dde, oedd Ukraine o bach mwy tensiwn ag dde. A obviously Ukraine, a mae popeth yn mynd ymlaen. So, i ti'n credu ta falle, o'n i wedi pico'n gynnar wrth meddwl, ni wedi mynd na, neu oedd dal fel y buzz na pan o ti wedi mynd? Fi'n credu oedd dal y buzz, ond fi'n credu bod lot o fe fyd fel erbyn Austria, fel gath pawb ar gêm ei bywyd nhw, a wedyn felly yn cwpan y byd wedyn bod nhw jyst yn disgwyl bod yn ei bod fel yr Euros, ble even os ti'n siarad am rhywun fel America Iran, mae just step-up cwpan y byd yn step-up to. Fi'n credu just dim un gêm hawdd i gael, mae pawb wedi cael ei grwpiau tyff nhw i gyrraedd na, a fi'n credu mae just yn lefel bach yn fwy tôn. A un gêm efe. That's it. A os mae boys Cymru ddim yn ffit, ti'n mond un gêm sydd dati ddangos e, os ti ddim yn ffit mae gêm na, wel, dyw e ddim yn ei fod digon da. Ond na dongos, really, especially y boys, Alan, Ramsey a Bale, maen nhw wedi cael ei siarad am lot. Ond, oedd Ramsey wedi cael 90 munud cyntaf jyst cyn y gêm efe, oedd Bale just ddim yn ffit. Le fel gwir erbyn Austria, oedd Bale ddim yn ffit, ond oedd e jyst yn gallu dod y doi moment. O magic, ti'n iawn. Ond methu digwydd bob gêm. Na, sy'n ni'n fod lwcus na. Mae'n ei wneud digon o'r un ar dros y blynyddoedd, fod dweud. Ond, so, o ran Page, symud ymlaen, ti'n credu fe dylai Cymru ni ymlaen? Mae lot yn siarad am eddi amdano Osian Roberts a pethau'n dod nôl mewn. Lot o radio. Mae fe'n job achos fel ar bapur mae fe wedi wneud yn dda. Mae fe wedi mynd i'r Euros diwetha wrth cymryd yr ywennau ar ôl cyfnod eitha cyffryblus ar ôl gigs fe. So nath y Cymru ni dros y lein fyna. So ti tic o'r bocs na. Fe sydd wedi arwain i cwpan y byd. Bod ni heb wneud yn gret yn cwpan y byd. So fi'n credu bydde fe bach yn hash os o'n nhw'n cael gwared yn awr, ond bydden ni siŵr i roi cytundeb o 2 blynedd fe dim 4 fe hunan, ond achos fel ni'n gweud, oedd y tactics yn cwpan y byd, oedd e just y gwrthwyneb i beth nath cael ni na, so ti'n meddwl, pam ti'n cyrraedd cwpan y byd a ti'n meddwl, ti'n mwyn trio pethau mas cyn cwpan y byd, dim yn cwpan y byd, ond na fe, ni ddim cweit yn deall, hwnna mae lot i bod yn gweud yw'r pam newid oedd y system efe, pam newid y system sydd wedi cymryd ni i cwpan y byd, ond ta beth, ni'n siarad nawr am Euro, beth 2024, mae dyn ni Twrci, Latvia, Croatia, Armenia, super fan Al, i ti'n mynd i yn yno? Fi bendant yn mynd i Latvia. Riga? Fi ddim yn siŵr am Twrci. Fi ddim yn mynd i Croatia, achos ni fi wedi bod cwpl o blaen, a eilen ni'n ôl na bob blwyddyn, ond fi licio gweld gwledydd newydd. Fi wedi bod i Latvia o'r blaen? Na gw, fi heb. Fi wedi edrych mewn i fe o blaen, ond byth di bod. Os da ti nifer o gledydd ti wedi bod i bant, ti'n gwybod ffaint ti wedi bod i?
dim off top of men. No, achos ni'n cael sgwrs yn pryd ni'n mynd lan i Caerdydd, a mae dy rap ar y ffôn yn gweud fan o gleirio ti wedi bod i. So erbyn tro nesa nawr, ar y pod nesa, pryd ti'n dod nôl. Yeah, absolutely. Ni'n neud hwn. Pob cyfres boi fi'n cael tîm lan. Mae'n wastad rhywbeth i siarad am. Symud bant neu rhywbeth. Ie, so gewn ni weld tro nesa. Ond ie, beth ti'n meddwl yw'r chances gyda ni yn yr Euro na, de? Ti jyst yn goffo gobeithio dod yn ail yn y grŵp y sbwr. Ti methu... mae Croatian tîm sy'n yn heneiddio a sa'n bod erbyn ni faint o chwaraewyr bydd di ymddeol. Mae Modric fel bod yn cario ymlaen. Fi'n credu o beth maen nhw'n gweud, ond sa'n gwybod am y gweddill. So, ond mae chwaraewyr ifanc rili dda i weld yn dod ymlaen dyn nhw. So, ti'n ffili gweld dim byd ond am nhw yn dod gyntaf yn y grŵp. A fel oedd yr Euros diwethaf wedi dangos, ni chi wneud rhywbeth erbyn Twrci. A wedyn y ddoi arall, mae jyst ar y dydd mewn ffordd yn dweud. So, faint ti'n credu nawr o ran pwyslais, falle rhywun fel Brennan Johnson o ran Cymru, os ti'n siarad am fel chwaraewyr yn dod trwy gyda Croatia, i ti'n gweld hwnna gyda Cymru, fi'n huge fan o Johnson, fi'n credu fe yw'r bychan i mynd â ni nawr ymlaen. I ti'n gweld unrhyw chwaraewyr fel la? Sa'n credu oedd Johnson cael cwpan y byd fel bydde fe di licio chwaith. Sa'n credu gath neb i fod yn onest, yr unig boes nath o felly Ampadu a un y ddoi arall, really. Ond mae Brennan obviously ni bod yn bwysig iawn i Gymru, achos, fel, fi'n credu nath e asisto echnos, fi'n credu, a mae Dafydd cyflymder, ond mae hefyd efo'r pen hefyd i edrych rownd a i weld ble i roi y bel yn y bocs o bethau hefyd, mae fe ddim yn chwaraewr hunanol o gwbl byddwn ni'n gweud. So, mae fe bendant yn un. Gewn ni weld os mae Ollie Cooper yn cael cyfle, gweld siw fe'n dod ymlaen. Mae fe di dangos lot i Abertawe. So, gobeithio, felly, os bydd Colwyl yn cael bach o breakdown y fiadau, felly bydd yn gallu bod yn hefyd. Fi'n fan mowr o Colwyl. Fel Swansea Jack, a bychan sydd wedi mynd o'n neith lan i Caerdydd, enghraifft, fi'n mos y club politics yn dod mewn i gêm ryngwladol, ond fi'n really joio Colwyl. Po tro mae i wario Cymru, mae'n neud pethau, a mae'n i wario'n dda. Hefyd Jordan James, fi'n credu bod chance mor dy fe i dod ymlaen, ond mysyn o chwarae'r chwaraewyr ifanc, nath Coleman roi'r chances i'r boes ifanc. Fi'n gweld bod Paige yn neud ond wrth pigo'r tîm i'r cwpan y byd, fi'n gweld oedd i stico gyda'r old bold, falle. Mwy fel gyda Hennessy roedd y chance i fe lot yn y gymau, wariodd bel pob munud, realistically oedd e heb wneud lot, dim byd. So, ti'n meddwl falle bydd Paige yn stico gyda boes mae fe'n nabod, neu ar mynd i actually roi chance? Ddim wedi hinto bach bod felly o rôl Ramsey a o bosib Allen yn mynd i newid bach. Credu rhywun fel Allen, dyw e ddim yn un ti'n dod off y fainc da, achos mae fe na am bod e'n gweithio. Ble so hwnna'n gweithio o hyd bos ti'n dod o'r ymlaen. So fe'n impact ar so fe'n dod ymlaen i newid y gêm, fe sydd yn setlo'r gêm. So felly newn ni weld fel Ramsey'n dod off y fainc bach mwy aml, ond wedyn mae rhaid i'r boys sy'n cymryd lle nhw step o lan, achos gyda gêm gyngred y stwff nawr, y cenhedloedd, ar yw'r stwff, just dim gêm yn cyfeillgar, so pob gêm yn cyfri, so mae fe ddim yn taip ble, trio ni fe am 4 gêm, a os fe'n gweithio, fel mae rhaid bod rhywbeth yn dod o'r gêm yma. Mae'r gêm hyn yn Nations League, beth i ti'n meddwl am Nations League? Achos mae lot fel, fi'n gweud lot, mae rai managers yn prem a pethau ddim yn hoffi nhw, achos mae'r chwaraewyr da wastad yn ware. Fel i ti'n ffindo fe? Fi'n hoffi fe, achos mae pob gêm Gymru yn bwysig, a pob y chwaraewr, pob chwarae Gymru fel hwnna yw i pinnacle nhw. So fi'n meddwl bod e'n dda, bod pob gêm yn goffod meddwl rhywbeth, a bod y tîm yn cael chwarae ei gilydd mwyn gelo os ni byth yn neud tournament eto. Fi'n deall bod e bach mwy anodd i roi cyfle i'r boes ifanc a'r boes newydd, ond... Mae'n sort of ffydd yn nhw. Na'r holl pwynt o feddwl. Os mae'n digon da newn nhw chwarae. Anyway, definitely. Wel, ti fel fi, ni'n cofio bod yn friendlies. Pwy oedd yn erbyn? Sa'n ni'n cofio ffinder nhw beth. Yn Liberty.
A blynydde nôl, o ti'n mynd lawr, a ti fel, just friendly yw e. A bydd ti'n gweld Bale yn mynd drosto, neu ar Ramsey mynd drosto, ti fel, please ma hwn yn injured e. Pa i cael anaf, achos yna fel oedd e, lefel y gêm e hyn, mae pwys yna fe. Mae pwys ar bob gêm. A mae fe'n, mae'n nad o spark bach yn credu. Hala fe werth mynd lawr i Cadydd pob tro. A gwario, beth yw e, 6 pint ar peint yn llew. Heb happy o fe. Ond ta beth, diolch yn fawr ti al, ond dom mlaen, a clywed y hanes ti. O'n i'n mynd i gweud, pryd wyt ti'n mynd i Doha, dim plans dy ti i sefyll mlaen os yna wedi mynd trwy'r grŵp, o ti? Achos yn Ffrainc, oedd y galwad wastad yn ôl, beth oedd e? Pob wythnos, sorry dad, sa'n wedi bod yn ôl wythnos arall, beth. Na, o'n i wedi gwneud penderfyniad, o'n i stico dy 10 diwrnod a na fe, beth bynnag. Chwarae teg i ti, boi. Nes i fel provisionally prynu ticket am y final a gofyn hwnna'n digwydd, ond o'n i'n eitha hyderus bod hwnna ddim yn mynd i digwydd anyway. Chwarae teg. Ti di newid, boi. Ti di newid. Ti di eid fedi, falle. Ti di eid fedi. Wel, diolch yn fawr i ti al. A diolch i bob yn ryndo. A, wel, fel ni'n gweud, gewn ni ti nôl. 100%. A fi edrych am tai na. Na fe, good job yn iawn. Diolch yn fawr i chi am gwrando ar podlediad cyntaf o cyfres fi'n siŵr taw rhyw 3 o'n i eb checo cyn dod mlaen. Wythnos nesaf, ni'n siarad i Lisa, actores lleol. A, tiwnwch mewn. Diolch yn fawr.